Ayan na, hinahanap nila eh. Hinahanap nila eh. Alam ka pa rin, saan ka pa rin? Saan ka sa Pilipinas? Iloilo? Iloilo, kag buhol. Ito linti. Pul, boy. Oh, ay, pol lang yan. Ito, Kurodan versus Deng Dayan. Ayan. Sige. Huwag kang magpatalo buhol. Linti yan, kids. Yan to mga taga Iloilo dyan eh. Hindi naman na magpatatalo yan eh. Buhol, yeah. Oo. Isasamar. Law. Ayan. Loko eh. Taga Iloilo, Oh, Taga Iloilo ka. taga Iloilo din yan oh. Ito taga Bohol lang to eh. Ayun. Ayan. Ah. Dong, mahulog ng Diyos, dong. Itang na, dong. Inom na ng Diyos dong. Pabuwag raron. Botod ng munti yan ng Diyos, dong, oh. Grabe, dong, ay. Law niyo. Pwede? No. Hip-hop gamay, yung pantalon, dong. Yung short, dong. Hip-hop gamay. Oh, hip hop kamay na. Hip-hop. Unsa ako ba na ato eh? Ay, cancel yung kasalan ni dong. Ayun po dong, yung cancel ang kasalan na. Oh, karon. Kaya nahuman na. Yung butang. O yan, oh. Naunsa naman Diyos nga. Gibutang naman Diyos o mahurot. Oh, wala. Sige. Wala din, law sudan. Oh, hala, oh. Showdown. Iloilo versus Bohol. Anon. Oh. Oh, tora. Kuradang itira sa Bohol, oh. Oh. Hala, No. sa maning... Wala, nakunsa naman eh. Minsan eh, murong... Wala, nakunsa naman siya. Tribong wakwak. Lala. Oh, dari. Lala. Oh. Oh, kani. Lala. Sarap dong. Ayo, ipadawag mo. Muna ebidensya. Lugar dong. Ebidensya na doon, nagpadala na kanina oh. Pero nas buko-buko barang. Dumas. Lala. Marag dua, alam mo musik ini mga dua na to. Lala. Ito na pala. Dumas hero din. Ay, nawala ang sound. Ano ba yan? Ayan. Itong isa, parang wala lang. Pero mayroon ka na, ha? Ayun yan. Ha? Hinubog. Ano ba yan? Wasunginday. Ayun. Sarap pa dong, sarap dong. Dumas. Sisirin mo. Palak-palakan. Nagadupa-dupa ng isa oh. Unta na. Isa parang trupang wakwak. Tribong wakwak. Dumas. Talong taga Iloilo dong. Taga Bohol. Nanalo taga Bohol dong. Yun. Okay, esa dong.